السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه، أما بعد. Dec bidec TV sóinna, decor bidecor bái boin beggúnore salam. Aijja Romzan Córifor 19 tarík, Epril macor 21 tarík, 2022. Aijja kissú zoruri hotá loiyóre onorar sámne aiccí, añí onorar bái Mufti Iliyas Hanif Nadwi. Hás gorí aijja hotá inor hétab Bárotot asé de Rohingya muhajirin ólore, bairor zará asón, onorare duar dorhás. Kissú zoruri hotá onorar sámne rakíbolla erada goijjí. Allah zodi toufik dile, añára beggún e mutabek zodi amol gorí faron, bála óibo. Bárotor bútore Rohingya muhajirin ólolla ze halot foida óiye, yián onora bec bák maincé zano. Añár hotár moksod cúdu kissú nosihot gorón, añáttu ziyán buzónot aiyér mocora yián onorar sámne rakón. Foila jinis ziyán onorar sámne rakíto sair yián óilde, halot ól hás gorí Jammur moidde foida óiye, illa oinno oinno zagat foida no óibo, en honó guarantee nai. Ehón ei halotor moidde añárattu gorá foredde ki, Kuran hadise añárare ki hoór? Kuran hadisor rucnir moidde añára zodi ei halot in saidde óile, to añára e hotá buzí faredde ki, Kuran Córifor moidde Suratur Rumor 41 nombor ayatot, Suratur Shurar 30 nombor ayator moidde Allah subhanahu wa taala formaiye, duniyar moidde za kissú ó, in insanor amalor dara ó, manúice ze ham goré, inor notija hísabe ó, illa hóraf fas kissú zodi insanottu fa zadde óile, ziyánor dara Allah naraz óibo, ei hóraf fas ólor, bad amali ólor kissú notija, kissú saza duniyar moidde de. ويعفو عن كثير, beca beci maf gorí de. Allar rahmot beci wasi hísabe. Inor moksod óilde, Allah subhanahu wa taala zen bonda ibá zará endilla bad amali goré, ítara Allar torof louti aiyér, لعلهم يرجعون, taki ítara Allar torof firi aiyé fán. Tóile añára e hotá buzí faredde ki, añárar ze halot foida óiye, yián añárar bad amalir dara óiye de óit fare, ba Allar torfottu emtihán. Tóile ehón añárattu ek nombor zoruri ziyán, yián óilde Allah subhanahu wa taalar hañsé louti aiyón, Romzan Córifor mac, bec bec touba goríyore nizor bútore ze hórabi ól asé, zinor dara añí nize duk fair ba añár somaj duk fair, añár koum duk fair, endilla ham ólottu basi aiyón, endilla ham ólottu ruki zon goi. Yar fore hás gorí ulama keram zará mosajid ólor imam ól asón ba nomaz, ehón zagat nomaz foraibor mouka ór, ítarar hañsé e hotá aroz goijjón de ki, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamottu sabet asé, honó ekkán musibot aile Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam kunute nazela foitto, onora kunute nazelar hás gorí ehtemam goriban, ijtimai, infiradi duar ehtemam goriban. Allah subhanahu wa taala saile musarriful kulub endilla halat inore bodoli dit fare. Ar endilla halat in foida ónor woja sirif añára. Kiyá Allah subhanahu wa taala Suratur Ra'dor 11 nombor ayator moidde formar, إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له. Allah subhanahu wa taala manúicor halotore bodoli no de, hóraf gorí no de, zeton foijjonto niki manúice endilla tarar halat bodolibolla, hóraf óibolla asbab toiyar no goré. Tara kúchálir moidde accíl, nize saiye kúchálittú badhálir moidde aibolla, tarar kúcittú itminanor, amonor ze obostát accíl, kintu hóraf halotor moidde zaibolla saiye, endilla asbab ektiyar goijje, Allah subhanahu wa taala gorí de. Tóile Allah subhanahu wa taala bondar uore zulum no goré. Tóile foila hotá óilde, añára bec bák kunute nazelar ehtemam goijjum. Romzan Córifor mac beci mubarok mac, Allar rahmotor mac. Ei Romzan macore kodor goríyore añára fottek zone touba goríyore nizor bad amali ólor ba nizor kortut zendilla óiye inor saiyum Allah subhanahu wa taalar hañsé. Yar fore dusra hotá óilde, Ruáingga zará Indiyat asón ba ze honó decót asón, é decór kanun maniyóre solibólla kucíc gorón. Ze ze decót asón, é decór kanunor hélaf worzi goríbolla kucíc no goijjón. Yárfore hoijja fasad, ezzon arezzonore dhekka maillam, lati maillam, ezzon arezzonore zumraibólla kucíc goillám, zin añárar fitorot boni giyé, ezzon arezzonor fisóne lagon. Hálat ín beci hóraf. Endilla hálator moidde añára zodi ei adot hasolot ezzon arezzonore geitta na maillam, lati maillam, ezzon arezzonore sibi dibor kucíc goillám, ínor muthó gunjaic nái. En hóraf hálator moidde añára zin age goijjí, ínottú basi aiyí, ínottú ruki aiyí. Onsa hóraf hálator moidde añára yar age zendilla ham goijjí, zinor duara kom duk faiyé, endilla hamottú nizore basai rakón sa. Fottek zonottú e hotá mone gorá foribó de ki, añí zen refuzi, tuñíyo refuzi. Tuñí zen refuzi, endilla añíyo refuzi. Eçé házaro dustigiri gorí fari, kintu añí edde one refuzi táikkum. Tuñí zen borabor refuzi táikkum. Hálat bodoille ba mouka aiccé, aziya añáre gañrot felaito zaiyo, háliya tuñí foribá. Yar moidde honó sonde nái. Zará endilla wakiyar ba hádesar cíkar óiye, ítarar jinis olottú, ítarar wakiya olottú ibrot hásil gorón sa. Mui edde añí yar uore noiyum, mui edde añár befare yáttu aró betikrom uldha kissú noóibo. Hás gorí arekkán hotá beci onorar sámne raikkúm, zará mobail estemal gorón, añárar zoñlor zará báiyain asé, ítarar honó ekkán fotó ba vidiyo ziyán jozbatot aiyóre onorá cíyar gorón ba mobailot rakón, soón, endilla senel ólore, endilla YouTube ID ólore sabskraib gorí rakón. Meherbani gorí endilla jinisottu basi táiban, yíanor anjam beci hóraf ór óibo yó. Zehetu añára hélafe kanunor moidde yían asé, zehetu fura duniyaiye ítarare oinno nozore sar, tóile añára ítarar jinis ól saiyum, jozbatot asé. Añí edde onor loi ítarar loi honó taaluk nái, yían thík asé, kintu jinis ín saiyum, honó somot moidde añár mobail dóra foijje, añár ekkán zodi fotó yó fa, zehetu añárare age lóti entu duñraibólla ba neelaibólla ekkán ze kucíc ór, yíanor moidde modot óibo, sorasori onottú edde añáttu zaga sári zagói foribó, musibotor cíkar ówa foribó. Ínottu beci basi táiban. E befare ze karwai ól ór, zendilla ham ól ór, añí hoit fari hísabe onorá e jinis ólottu basi táiban. Honikka Indiyar bútore táiyore zoñlola ólor honó vidiyo, fotó cíyar nogoríban, nizor mobailot noraibán. Ar endilla ID ól tulé de zará becbák Malaysiar moidde asé, ítara openli in sai fare, inore saport gorí fare, endilla ID ólore unsubscribe gorí raiban, zodi one nizor hefazot soón de óile. Arekkán hotá ziyán onoráttu hóraf lait fare, añí hoir, añí nize yó endilla jinis ól ín goríyore sári di, anjam bála no, ei hísafe. Kissú zimmadar kuwalaiyore Romzanot ba gair Romzanor moidde ze toborruat ól aiyé, hóras zahat ól aiyé, ínor moidde netritto dibolla kucíc gore, ínor moidde zimmadari goríbolla kucíc gore. Am manúicottú aró dui ek tiañ bec faile fa, ba no faile no fa. Kintu ei jinis ólor moidde nizore zorito goron, ei jinis ólor moidde netritto don, to zimmadari adai goron, onolla buli hótarattu háli nai. Ze honó somot moidde one zodi dóra foron de óile, to one sorkaror samne aiyon de óile, onor foti hóraf nozor táibo, onottú inor juabdehi gorá foribó, tuáñr loi ki taalluk, e fon in aiyér hontu, tiañ in aiyér hontu, kiyólla giya goror, e befare hás gorí Romzanor cúruttu ze halot foida óiye, onora Haiderabadot asón de becbák maincé zano. Etolla honikka yián no saiyon de ki, zar zar bote tete loibolla kucíc goron, zodi honikka ahle hair ókkol aiyóre dedde óile, ba ar zonore dahái don, hawala gorí don, folana zagat zo, iyór maze manúic ókkol mustahek ókkol asé. Nize diyóre, nize netritto diyóre, 1000 tiañ bec faiban, e ace zodi giya goron de óile, tóile sorkaror nozorot aiban, one yián onolla bála no óibo. Ar one kalar óiban, koum ibar ehsani goille, ibar húde koume beci hóraf bodola de, yiáno mone raikkón. Sair nombor hotá ziyán beci zoruri, yían óilde, onora zará baire sóforot zon, Indiyar moidde zehetu azadi asé, one ze hono zagar moidde zai faron, to refuji card loiyóre zaibolla, ba hawai ók, ba endilla barri ók, train loiyóre, bus loiyóre, ba flight loiyóre zará sófor goron, gom gorí ehtiyat goríban. Gair zoruri beci dorhari óile ettór moidde sófor goríban, noóile ínottú ruki táibolla kucíc goron. Zehetu goto haliya ze ekkán waki óiye, Kacmiror moidde kissú sanda goríbolla giyé de, Jommuttú endilla manúic dóra aiyé, alem ulama, zeçé kissú añárar attiyo sozon asé. To endilla mouka ín nize foida no goron sa, zará baire sóforot asón, Allar waste Allare dhoron, najayez endilla hamolottú basibolla kucíc goron, ar ekzonore duka donottú basibolla kucíc goron, halal amodoni háibolla kucíc goron. Najayez hamor moidde añára zodi mubtala óidde óile, ba misá hotát, ba endilla ar ekzonore duka diyar moidde mubtala óidde óile, gair zoruri hamor moidde mubtala óidde óile, óite fare yíanor duara Allah naraz óiyore endilla bifotor rasta kúlit fare. Etolla hás gorí hoiyum de ki, zorurot sára ze ziyót asón, yíanottú íkka íkka sófor goríbolla kucíc no goijjón, ziyánor notija hóraf óit fare. Ze hono zagar moidde one gereftar óit faron, gereftar óiyore tánat wagairat gile mosola lamba ói zaibo. Etolla ze zeddúrot asón, eddúror moidde tákiyore Allah subhanahu wa taalar torof ruju óiyore, Romzanor moidde touba goríyore nizor halat bála óibolla dua goron, ar kunute nazelar ehtemam goron, enferadi ijtemai dua ólor ehtemam goron. Allah subhanahu wa taala musarriful kulub, Allah subhanahu wa taala saile to halatore raite raite bodoli dit fare. Onar samne e hoyekkán hotá rakílam, zodi bála lage óile amol goríban, dua goríban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.